Helo pawb, croeso i 10 munud arall hefo Codig To. Be am i ni ddechrau hefo helo sy'n ma'r hwyl, ond newid ychydig bach tro yma. Da ni am clapio fel hyn a tapio yn coesa, a dyna fo, canu a wneud hynna. 1, 2, ffwrdd â ni, helo sy'n ma'r hwyl, braf i'ch gweld bob un. Helo sy'n ma'r hwyl, braf i'ch gweld bob un. Ai, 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 braf i'ch gweld bob un. Ai, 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 braf i'ch gweld bob un. Rwan ta, da ni ddim am ganu pen da ni'n tapio'n coesa. Syniad Lucy o hyn. Felly, dwi wedi dwy'n syniad gyd Lucy. So, da ni'n canu helo sy'n ma'r hwyl, wedyn distawrydd mon tapio coesa. Barod? 1, 2, ffwrdd â ni, helo sy'n ma'r hwyl. Helo sy'n ma'r hwyl, ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Sut dath hynna? Da iawn. Helo a croeso eto i rhan fi o'r fideo. Gobeithio bod chi'n barod i gael chydig o hwyl hefo body percussion eto. Beth am i ni ddechrau off hefo warm-up. So, clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, swish. 4 gwaith drwodd. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, swish. Clap, clap, stomp, stomp, chest, swish, swish. Clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, swish. Da iawn. Beth am i ni wneud o backwards. Tu ar un cyflymder. So, swish, swish, chest, chest, stomp, stomp, clap, clap. 1 a 2 a 3 a 4. Swish, swish, chest, chest, stomp, stomp, clap, clap. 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 Da iawn chi. Dwi'n gau hwn, cos dwi'n gwybod hwn. Oce, reit, nôl. Reit, beth am tro ma, da ni am wneud o unwaith y ffordd cywir. So, clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, swish. A wedyn yn syth ar ôl o, backwards. So, clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, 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 chest, chest, stomp, stomp, clap, clap. A da ni am wneud hynna dwywaith. So, ffordd iawn, backwards, ffordd iawn, backwards. Iawn? Efo fi. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, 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 chest, chest, stomp, stomp, clap, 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 stomp, stomp, chest, chest, swish, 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 chest, chest, stomp, stomp, clap, clap. Da iawn. Beth am wneud hwnna eto, chydig bach yn gyflymach. Ar ôl 4. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, chest, swish, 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 chest, chest, stomp. Clap, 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 stomp, stomp, chest, chest, swish, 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 chest, chest, stomp, stomp, clap, clap. Da iawn chi. Reit, mlaen ni efo fideo yma. So, yn y fideos dwytha, nathon ni ddechrau sôn amdan tynnu syna allan o'r ymarfer. Da ni am gario ymlaen efo'r syniad yna, ond da ni am ddechrau tynnu yr sŵn cynta allan o bob par. So, yn lle tynnu nhw i gyd allan, enghraifft mynd clap, clap, stomp, stomp, swish, swish, neu mynd clap, clap, stomp, chest, chest, swish. Da ni am gymryd yr cynta allan. So, gofio ddangos i chi be fysa hynna fel, neu wneud o hefo stomp, a mi fysa fo'n swnio fel hyn. Clap, clap, stomp, chest, chest, swish, swish. Iawn? So dwi mond i cymryd yr un cynta o'r par allan. Unwaith eto. Clap, clap, stomp, chest, chest, swish, swish. Beth am i chi drio fo hefo fi? 4 gwaith drwodd, speed yna. Na, just unwaith. Unwaith cynta. Unwaith cynta, wedyn nhw'n 4. So, unwaith drwodd, dim stomp cynta. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, chest, chest, swish, swish. Iawn? Unwaith eto. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, chest, chest, swish, swish. Iawn. Tro man o'n i'n neud 4 gwaith drwodd. So, 1 a 2 a 3 a 4.
Clap, clap. Stomp, chest, swish, swish, clap, clap. Stomp, chest, swish, swish, clap, clap. Stomp, chest, swish, swish, clap, clap. Stomp, chest, swish, swish. Da iawn chi. Iawn, beth yw'n mynd i drio fo yn rhywle arall. So tro yma, da ni am adael allan yr chest cynta. So fydd o'n mynd clap, clap, stomp, stomp, chest, swish, swish. Mae hwn yn teimlo chydig bach yn tricky. Mwyn gwybod pam? They're just done. So, beth yw'n mynd i drio? Just un waith drwy'r cynta. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, swish, swish. Iawn, eto. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, swish, swish. Iawn, ni'n barod i wneud y 4 gwaith drwydd, neis y gynharaf. 1 a 2 a 3 a 4. Clap, clap, stomp, stomp, chest, swish, swish. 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 Da iawn chi. Dwi'n gobeithio bod chi wedi cael hwyl efo'r ymarfer bach yma. Nawn ni gario ymlaen i bwysio fo ymhellach yn y fideo nesa. Ond am heddiw, dwi am basio chi ymlaen i be bynnag sy'n dod nesa yn fideo codi'r to. Gobeithio gyda chi hwyl efo hwnna hefyd, a na i weld chi tro nesa. Ta-ra! Chydig bach yn gynt. 1, 2, 1, 2, 3, stop. Pnawn da, bore da, beth bynnag ydy. Gobeithio bod chi wedi mwynhau efo Iolo a Barry. Os da chi sefyll fyny, steddwch lawr, da ni'n mynd i fod yn defnyddio'r desg. Wsos yma, da ni'n ôl i Rayman. Felly, os da chi'n cofio, pan nathon ni ddefnyddio Rayman, fydd ti 2 wsos, felly 4 wsos yn ôl i chi rwan, nathon ni tapio'r bwrdd, felly. Oedden ni'n defnyddio llaw dde, pam o'n i'n neidio, a mi oedden ni'n defnyddio llaw chwith, pam oedden ni yn pynsio. Felly, da ni'n mynd i drio hynny eto. Na i switcho drosodd i hwn, i chi gallu gweld y controller. Felly, pan dwi'n pwysio A, dwi eisiau chi wneud eich llaw dde ar y bwrdd, a pan dwi'n pwysio X i pynsio, dwi eisiau chi wneud y llaw chwith ar y bwrdd. Felly, dwi eisiau chi wneud A ar ôl 4. 1, 2, 3, 4, jump. Dwi eisiau chi wneud punch ar ôl 4. 1, 2, 3, 4, punch. Easy peasy. Peidiwch chi actually pynsio. Just tapio'r bwrdd yn ddigon da, okay? Reit, wrth dwytha, mi gathon ni gan o'r enw, dwi'm yn cofio beth enw'r gan, ond mae'n gan gael, mae'n based ar can gael. Da ni'n dod efo can gwahanol wrth yma. Dim hwn di'r gan, just hwn di'r lle dwi'n dewis y cynnig. Enw'r gan wrth yma, wrth dwytha, gafon ni Castle Rock. Wrth yma, a ni'n ôl i'r un gyntaf, a ni'n neud Granny's World Tour. Dwi erioed wedi chwarae hwn o blaen, felly, mae'n chance da bod fi ddim yn mynd i allu gorffan o. Felly, na ni drio fo. Felly, cofiwch, bob tro dwi'n neidio, llaw dde. Bob tro dwi'n pynsio, llaw chwith.
nath ni wneud ar y trydydd gwaith. Sut ydych chi'n neud? Ydych chi'n gallu neud o? Os di hwn efo chi adra, triwch neud eich hun hyn yma. Mae hwn yn gem rili dda chwarae co-op efo rhywun o'r teulu neu ffrind os ydych chi'n gallu chwarae online efo fo. Felly, dyna ni am heddiw yma. Wsos nesaf, mae'n siŵr byddwn ni'n ôl i ffilm. A mi fydd Bari a Iolo yn ôl efo mwy o canu a mwy o symud. Felly, am y tro, mae o Tarag yn mi, am y Tarag i'n pawb codi'r tro. Tara!